iba. Henry M. in the morning, Henry M. sa hapon, Henry M. sa morning hirit, Henry M. sa pingkilon. Tutok lang sa DZGB, muon hasta banggi. Good morning. Good morning. Good morning. Good morning. Good morning. Good morning. In the morning, Henry M. sa hapon, Henry M. sa morning hirit, Good morning. Good morning. Good morning. Tutok lang sa DZGB, muon hasta banggi. Baby Henry kan DZGB, an idol me. Oh! Ano? Umatak ka na? Henry kan DZGB, an idol me. Baby Henry kan DZGB, an idol me. Oh! Ano na? Baby Henry kan DZGB, an Good morning. idol me. Good morning. Good morning. Nagdadamog kamo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Good morning, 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 good morning. Magandang Pilipinas! Kumusta ka mga boss? Kumusta po may mga birthday ngunyan? Habarday, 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 habarday! Kasabay niya to mga tugang sa Technical Department si Ronald Baldo, Newsroom News Director Mar de la Cruz. Para po sa mga baretang ngunyan na pag-aaga, halip po dyan sa luwas. Nanginginot po dyan si Chief Reporter Jimmy Nazalita, Karen Ala, Josh Babino, Alar Mario Asin, Jomar Bien. Sa Manibela, kasabay po dyan si Boy Mata, ang mata ng DCGB sa kalsada. Kumusta po sa tuya ng mga birthday celebrants? Maray na aga po sa indo ka po. I-text po sa indo mga greetings o reaction sa 0928 777-5548 0966-203-0034. Thank you. Olok, olok, olok sana. Ngani mga tugang nakita maugma. Olok, olok lang. Ngani po nakita maugma. Hindi po sa tuyang programang Morning Hirit. Kamusta po ang mga birthday celebrants natin? Ha? Para po sa mga taga Legazpi City, good morning po sa indo po. Bilog na probinsya Canalbay, maray na aga. Sering man po mga tugang Bicol Region, Luzon, Visayas, Mindanao. Maray na aga po mga Bicolano. Saan man na partikan mundo, welcome po sa programa. Ini po ang lalaking hindi inuumaga, Henry M. Welcome sa saindong programang Morning Hirit. Sa programang ini, bawal ang kirit, bawal ang babloy, bawal ang morosot habang naka-morning hirit. Aramong tanawan mga marhain na bareta. Good news, mga tugang sa DCGB. Good news tayo. Marhain na bareta. May mga marhain na bareta. Pirmi kita pagkaagat. Tangani po na sa tuya tabing buhay. Maugma. An marhain na bareta. Alat ko na tahanapong ko sumarhain na bareta. Nawala ngayon, no? Good news. Aha. An sa tuya tabi. Ito. An sa tuya tabing marhain na bareta sa Morning Hirit. Kaso hapon, pagirestoryahan tungkol sa mga pisog. Ngunyan, pagirestoryahan ta mga tugang ang tungkol tabi sa bunay. Yan, bunay. Ang bunay palan, totoo mananggad mga tugang nagkipigapo na growth hormones. Nahali sa bunay, asin po sa mga grains. Unhuman growth hormones
iyo databi and forefront mga tugang kapigapod na anti-aging treatment. Yan, ha? Anti-aging treatment at treatment? Anti-aging treatment na yun databi nakaka-improve mga tugang kan sa tungayang buhay asin po na papaloy-luway kini an sa tuyang paggurang lalo ng pagkulubot kan sa tuyang mga skin. Yan, ha? Napagaraman mga tugang na ang growth hormones na ini nakakatabang databi para ma-repair ang mga tissue, ang mga brain function, bone strength asin ang energy na iyo po mga tugang ang nagbebenepisyo sa tuyang salud. Siring man, iyo databi ni ang nakakapagarahay para po mga tugang ma-stimulate mga tugang ang sa tuyang lawas na may resulta para maguralaba lamang ang sa tuyang buhay. Ay wow! Napag-araman na siring databi sa mga nutritional as in herbal supplements na kasabay man ang acupuncture as in energy enhancement exercises. Napag-araman ay parte kan pagtitherapy nin tao pero databi nagsabi nan pagkaon mga tugang kimunay na igwapo kipigapod na ang bunay databi asin ang grains igwapo yan ki excellent na growth hormones na pigapod na nayaon man mga tugang sa soya sa beans, seafoods asin grains alagad ang bunay pero databing maray na pwedeng kaunon oro ay every other day. Yan. Every other day pala na, no? Tagari, malainon man databi na permi oral daw mga tugang, kita po nagbubunay. Yan ba na may mga high blood? Pero pigkukod, babawalan, magparakaong kikadakol na bunay. Di ba oral daw? Gari, tayo yan na, so sa egg yolk, baga? Egg yolk, di ba? Yan, gari, may halang ka yan na kung ingredient kan cholesterol. Kaya, pinagpapatanidan kita na day magparakaon kibunay oro aldaw. Saro sanang sabi digdi mga tulong bunay sa sarong simana. Tulo sanang bunay ang pwede niya tong konsumohon o kada sarong simana. Yan. Okay? Yan pang good news. Mga tugang sa indong programang Morning Hirit sa DCGB. Ngunyan pong aldaw nin Friday. Si Henry Maceda sa Morning Hirit. 28 palan Ronald ngunyan, last day palan ngunyan, adi, ha? Ngunyan palan mga tugang last day kan bulan na Pebrero. Yan, salaga palampit sa uno na oy sa aga palan wara kita. Umaga. Si Paring Mangunan masay noon sa aga. Tama, larga po ako, may lakaw po ako, may bigla na akong larga pa Manila tabi sa aga. May sugo sa kuya ang kumpanya. Pa Manila ako sa aga tabing Sabado. Pati naman sa tuyang programang Radyo Klinika. Ade, alright. O sige. Yan mga tugangan sa tuyang mga yan kaya sa aga si Paring Marna muna sa Morning Hirit tabi Buda, balik kita Lunes, ha? Balik kita Lunes, mga tugang sa tuya tabi na programa dito po sa DCGB. Basta Morning, Henry M. I-text na mga birthday greetings, papasadahan ta po yan mga tugang pagkatapos kan mga report. Hali po dyan sa luwas, kaiba si Jimmy Nasalita. Jim, good morning Jim. Yes, so BP, maray na aga sa mga parantabay, sa mga dagdag niya tong o primerong bungkaras kan sa tuyang mga istorya, duwang pagota BBP ang trabaho sa MISIS, Multipurpose Training and Instruction Facilities for Meeting Incentives, Conference for Education, Sports, Building and Health Center, package na ini, kung sa inini ang pigsairarom sa groundbreaking kasudma, digdi sa barangay Tinago, Kamalig. An overview kan proyekto in behalf kay District Engineer Warren Azotea kan DPWH 2nd District pig representar ini ni Engineer Paul Azotea. Negative ka sa hapon si District Engineer Warren Azotea, alagad ang mga pagiriba kan District Engineer haros presente lalo na sinda Sir Art Gomez. Basado sa overview presentation ta BBP ni Engineer Paul Azotea,
and he was kanlote nasa 3,000 square meter nasa pon inikan Mount Kituinan tuong parte estratehikong lokasyon para sa mga aktibidades, sharing kan konsyerto, festival events, charity events, cultural social gatherings, sports tourism as in iba pa. Phase 1 and budget nasa 75 million pesos, makompuesto kan structural foundation, initial development lang yan, mantang ikadawang pago 175 million para sa completion na ang proyekto, tatapuson inita BBP sa laog nin 360 aldaw. The multi-purpose buildings are facilities to support social services, construction of multi-purpose training and instructional facilities for meetings, incentives, conferences, for education, sports buildings, and primary health centers at Tamalig Albay is designed to address the needs of the services under one roof. The construction of the project covers 3,000 square meters in its first phase with an initial budget of 75 million and is set to be completed in 315 days. This will focus on the structural foundation and initial development of the gymnasium. Hence, its phase 2 will be the potential finalization and completion of the project that will cost about 175 million and is expected to be completed in 360 days. Yan ta BBP. An panibagong mabutang daklaw na project digdi sa papamitisan kan Mount Kituinan over mahiling ini digdi sa main highway pagabot kan mga aldaw strategical location and dakulao na ini na edipisyo pagabot kan mga aldaw. Yan ta BBP, yan sa ito yung mga dagdag na informasyon. Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat, Jimmy, sa report. Hali po dyan sa Luas. All right, alas 5:25 na mga tugang sa DCGB. Basta Morning! Good morning kay Busing Nonito Gaviria. Yung man ang ganda, no? Sabi niya, end of February na ngayon yan, amigo. Ang lalaki. Yung man ang ganda din. Inuuma. Kaskason, marsuna pala sa Lunes, adi. Sige, Alan Mario nasa linya. Good morning, Pading Al, kamin. Good morning, Pade. May improvement naman ang serbisyo kan Aleco dahil na masyado nagkapara brownout digdi sa southern part kan Legazpi pasiring nito. Yan dahil kan pagigibulindang improvement sa Bunker 1 pasiring nito sa linyang dating single phase. Kanyan pag-i-improvement dahil maging 3 phase na. Dahil yan kan budget na itinao kan gobyerno provincial kan Albay na 62 million alis sa realty tax o buwis kan Bacman geothermal na pagkoronan ini kan mga tabi-likod na bulan sa sanggunian na panlawigan entry kan gobyerno provincial asin kan Aleco na kada taon igwaman income an probinsya sa buwis kan Bacman geothermal na dapat ini magamit man sa improvement kan supply ni kuryente sa Albay. Not may mga request naman sharing kan Hubilyar na gusto man inda ma-improve ang linya kan kuryente sa area na yan kan Hubilyar. Alagad naging priority ang nito dahil kumuyaon dyan ang Bacman geothermal kaya nga pig-implementar na inik ang Aleco kaya nare-reparo na paluway-luway naman na may improvement ang supply kan kuryente lalo di southern part ka Legazpi pasiring sa nito. Yan pa rin ang bungkaras kan informasyon digdi sa Luas, Alar Mario, DCGB. Si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Thank you, Pading Al, sa report. Hali po dyan sa Luwas. Oy, alas 5:29 na, no? Magaskaso ng oras, mga tugang digdi po sa satuya na kapalibutan. Todo na, ramunta daw ang latest, mga tugang sa kamugtakan kampanahon. Mientras tanto, tuloy-tuloy ang mga balita. Baretang sunod-sunod sa Morning Hirit.
Karen, good morning. Kamin. Yes, good morning, VP. Good morning sa mga paraan tabay. Dinesisyon ng gobyerno provincial kan Albay na mapundo paramentos kan assistance to individuals in crisis situation o AICS and Provincial Social Welfare and Development Office. Duwang aldaw baaguan na katalaan na karampanyahan sa lokal na posisyon sa Marso 28 sa napag-araman kan DCGB nyo sa tagapamayukan opisina na si Maria Vivencia. Kali ini VP sa desisyon dangan abiso sa inda kan tulong local finance committee kan provincial na iyo ang provincial accountant, treasurer as in budget office dahil tan ipigtaong rason sa inda tanganing magkaigwapa ni na oras an mga ini na makapag-liquidate kan mga ipig-cash advance ninda para sa asistensyan ini kan PSWD asin dapat man na isettle kan committee bago mag-Marso 28 ang mga dapat isettle urog na kung may mga cash on hand pa ini dahil taan isinabi man kay ni gusto ninda dahil isinda mga backlogs o matatada na mga cash on hand pag-abot kan 45 dias na election spending ban, taenot pa ganyato na i-report natin sa DCGP News na paramientas pupundoon ang pigpipirila na AIC sa ini pag-abot kan election spending ban as in local campaign period sa Marso 28 dahil tamahigot nga ni ang paglilikay kaining magpaluwas nin kwarta kan provincial sa laog kan pinagbabawal na peryodo kan eleksyon. Yan, tabi VP ang report, kaiwanan ang nagbabalik na si Boy Mata, DCGB News, Karanara. Salamat Karen sa report. Ban mga interns tabi dyan sa luwas sa Mobile kasabay si Boy Mata. 5:31 mga tugang ang oras sa nagpaparagpadag na alas 5 nin pagkaaga. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. News Director Mar de la Cruz nasa News Base. Good morning, Paring Mar. Good morning, BB. Good morning to mga kabantabay. Headlines ko niyan. Seguridad sa Malacanang, papakasugon dahilan sa mga nadakop na duwang Chinese national na nang-ispiya sa mga importanteng lugar sa nasyon kay Bananan, Malacanang. Aha. Mientras na Malacanang andang ibalik ang subsidiya kan PhilHealth kung ipag-orden kan Korte Suprema. Preliminary conference sa petisyon na nagka-question sa national budget isinibog kan Korte Suprema sa Marso 5. Task Force may kinaraman sa pagkondukta ng survey sa eleksyon, formal lang piglansar kan Comelec kaswabon. Timetable kan impeachment trial kontra kay VP Sara Duterte, ibiglatag na kan Senado. Aha. Mga senador, they daw type na mag-caucus sigon kay Senate President Chis Escudero. So iba habo. Yeah. So iba nasa busy sa pagkampanya. So iba nagbabiyahe sa ibang nasyon. Yan. Paano ngayon magkateribon? Aha. Understand to may oras pa para matapos ang impeachment trial bago magsarado ang 19 Congress. Sinag, suportado ang pagtalaan ng 49 pesos na maximum suggested retail price sa kada kilo kan imported na bagas. Yan. Aha. Comelec target na tapuson sa Marso 10 ang pag-imprenta kan mga balota para sa 2025 midterm elections. Yan. Aha. Lay para sa permanenteng deklarasyon ng nuisance candidates ibinangapudan kang Comelec. Dahil ini duman sa kaso ni Marcos. Yung ano? Oh, tao sa katras man sana. Kaya pinapot baga kang Korte Suprema magpaliwanag ka ngaya. Oo. Kung nga taday ka pwedeng i-cite in contempt. Iyo baga. Oo. Nagreklamo tapos nagkatras. Correct. Pangyayari man sa maaba ka na. Okay. Record ka na lang sa pag-iisip. Dahil nagkaipuhan sa insanity plea sigon sa Korte Suprema. Aha. PNP SWAT suminakat sa ika-25 pwesto sa UAE Tactical Challenge. Hali sa ika-34 magayon ka man. nagkaaging taon. Magayon man. Alright, so yan ang mga pangyayari, mga dapat abangan na mga detalles ka mga balita niya na pagkagato diyang Campiways Enterprises. Hanapon sa Mr. and Mrs. Raul and Marisa Calio dyan sa Oros at Legazpi City. Basta radyo, ipiways ninyo yan. 24/7 konektado ko mo, maski na load. From News Base, ini po si Martina. Good morning! Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit.
Salamat Paringmar sa mga headlines in the morning. Digdi po sa DCGB. Okay, sandali lang. Apodanta mga tugang an pag-asa. May kinaraman po sa latest forecast. Ngunyan pungaldaw sa kamugtakan kampanahon. Alas 5:34. Mga tugang hali po sa nagbuuro balintok na alas 5 nin pagkaaga. Yan, alright. O sige. Madali lang, tabi. Nagring ang pag-asa para po sa satuyang forecast ngunyan aldaw. Baka nag-forecast pa sa ibang istasyon. Hello? Hello, Sir MJ. Good morning po. Good morning, tabi, amigong Melvin. Onder ka po sa DCGB. Go ahead para sa latest forecast. Diyos marhay na pagkaga po sa imo, Sir Henry Maceda, sa mga taga-DCGB, asin sa gabos na taga-pakinig, asin taga-subaybay kan DCGB. So inyo natin sa Pebrero 28, 2025, sa aldaw ng Biyernes ng pagkaga, ininang sa tuyang latest update sa kamugtakang kang sa tuyang panahon. Northeast monsoon no amihan na nakapekto sa norte asin sa sentro kang Luzon. Mantang easterly so yung malinsangang paros na halis sirangang kadagatang Pasipiko naman ang nakakapekto sa natatadang parte kang sa tuyang nasyon. Digdis sa Kabikulan, makaka-experience ng bahagya mapanganuron sagkod mapanganuron na kalanitan na may mga pulo-pulong mga paguran asin pagkikilat pagdaguldol. Ang paros ay maluya sagkod moderato na halis sa norte sirangan ng mamamatian. Ang mga baybaying dagat asin kadagatang kang Kabikulan magiging banayad sa kod moderato ang pag-ukol. Kinatayang agwat ng temperatura tigil umapoon 25 sa kod 31 grado sentigrado. Asin ang daw ay masirang at yan na alas 6:02 ng pagkaaga. Asin masulnop at yan na alas 5:54 ng pagkahapon. Philippine Standard Time, alas 5:35 ng pagkaaga. Ini si Melvin Almohela reporting live, hadidigdi sa DOST, Pag-asa, Legazpi. Salamat Melvin sa report. Mabuhay. Salamat po Sir Henry, mabuhay and God bless po. Thank you, thank you. Yan mga tugang ang kamugtakan kampanahon. Hali po dyan sa Pag-asa. Wala tayong problema ha. Maray, ha. Magayon mga tugang ang panahon ta. Hindi po sa tuyang palibot ha. Aramon taran mga dagdag pang istorya. Hali po dyan sa luwas. Kay ba po mga tugang si Jomar Bien. Aramon ta daw ang sitwasyon sa Premier Distrito ng Albay. Good morning tabi sa mga nakatutok sa satuya na programa dyan sa Cybercast broadcast niya to sa 106.9 WGB. Good morning Tabaco City. Jomar, come in Jomar. Naputol, okay na. Jomar. Alright, sige, sandali. At inaayos. Inaayos. Pasok, Jomar. Hello, VP. Go ahead. Good morning sa mga parantabay nasuluan sa pwesto sa Merkado Publiko kan Tabako Kasubangi. Nagkaburukag tabaka naman mangyari itong sukang piranang dekada na kalis na naubos o bilog na Merkado Publiko kan Tabako. Maringani na porsyon sa nakansarong pwesto sa ground floor kan Tabako City Market ang nasulo pasado alas 7 Kasubangi. Ang pwesto na William Rocha para tsendanin mga plastik asin iba pa ang kuminarayo sa nang bigla Kasubangi mantang sarado na ini. Maray sarangani ka igwapang mga tsendahan na burkas sa katarani na pwesto kay ni asin igwang mga fire extinguisher kung kaya tulos na inispray habang dahi panagabot ang mga nagresponding mga bumbero. And pagabot ka na mga bumbero, in-spray ni sundo sa totalmente ng may declare na fire out sa loob sa nanin alipot na oras. Pigi-investigaran kan Bureau of Fire Protection na sinday pa man na palawas na resulta ang kausa kang kasulo. Pero sa initial na mga pag-imbestigaan nagluluwas na may posibilidad na faulty wiring. Dahil lang ligado may nahiling na extension wire na nakabalagbag duman na iyon posibleng dinikanan kan kasulo. Pero bako pa man official ang resulta na yan, tigalat pa niya to ang
resulta kan opisyal na investigasyon kan pagkasulok kan sarong pwesto digdi sa ground floor kan Tabaco City Supermarket Kaso Banggi. Okay. Yang BTN ko yan magandang na bareta, Jomar Bien, DCGB. Salamat, Jomar, sa mga bareta. Hali po dyan sa luwas. 40 minutes na lang, 20 minutos bago mag-abot ang alas 6 din pag-aaga. I-text tabian sa inyong mga birthday greetings, papasadahan ta na yan. Ngunyan tabing daw. Good morning sa mga taga City Health, mga taga City Treasurer's Office. Kay Benji Dapugi, Agnes Mape, Melanie Agarin, Madam Amada Esplana, Rachel Capilla, Sincora, Rhea Lubit. Good morning man kay Madam Treasurer dyan po sa Legazpi City Hall. Yan. Jasmine Bausing, may dagdag pong report ang sa tuyang intern. Hali po dyan sa luwas. Jasmine, good morning, kamin. Marahay na aga, VP, marahay na aga man sa mga praantabay. Tiga adalan kang sangguni ang panglungsod kan Legazpi ang proposal kan Department of Education na gibuhon ng Integrated School and Bugtong Elementary School digdi sa Legazpi. Base sa surat ni DepEd School Division Superintendent Danilo Dispe kay Mayor Attorney Alfredo Pido Garding Jr., plano ini kan DepEd dahil sa kahagadan kan mga magura at estudyante sa northern part kan Legazpi. Ang barangay Bugtong saro sa mga estrahitikong lugar sa pinitisan kan mayon na dakol ang mga estudyante na nagsasakripisyo para sa makatapos ng high school sa sentro ng Legazpi at Daraga. Kung kaya ipagbubusol ang siring na bagay, saro ining aksyon kan DepEd para sa mga programang pang-edukasyon at pinag-aadala naman ninyan kang sangkudi ang panglungsod. Jasmine Bausing, intern hali sa Bicol University para sa TCTV News. Salamat, Jasmine, sa report. Hali dyan sa luwas. Magayon man na yan. Ha? Kaya lang gani kulang ang building dyan. Ano? Pag nagbugtak yan kay Integrated School, mga tugang sa Bugtong, gari kulang ang building adi. Tapos sinabi baga Integrated School, iwan kay high school, may elementary, di ba? May college, may high school and senior high school, di ba? May yan, po yan sa elementary, di ba? Prep, elementary hanggang high school and senior high school yan. Sarong compound yan, Integrated School. O di okay man, magayon man yan na mga arugan planongan. Baka lamang magpuro mamakaray na mga tugang ang sa tuya tabing sistema kang edukasyon, mga tugang sa bilog na Pilipinas. Di ba? Nakadagdag buda. Kadako lagi na estudyante dyan. Kaya kay puan na gibuhon niya na integrated school. Basta lagi na school lagi dyan. Bakuman sa mga taga Legazpi. Di ba? May mga lagi na eskwela pa dyan na mga taga-ibang, mga kataning na mga barangay, dyan po mga tugang sa Daraga, Albay. Alright, o sige, Joshua Bino, may dagdag man na report. Joshua, good morning. Buhian mo. Good morning, Dite. Good morning sa mga parantabay. Haloy-haloy pa asin nagkapirang bulan pa ang hahalaton. Bago totalmenteng makompleto ang proyekto alagad dakulang paglaom asin dakulang kahinggianan para sa Albay Electric Cooperative o ALECO ko na matapos na ang upgrading kan substation duman sa barangay Dunao kan Ligao City. Asin na pagpapagido naman kan na bagong Kulyat substation digi sa barangay Kulyat sa munisipyo kan Daraga, Albay. Ini naging pahayag kan Albay Electric Cooperative o ALECO, partikular na sa paagi kan sa undang Technical Services Department Manager Engineer Mark Jesan Lucilo sa pagkatauman sa ini ng mensahe kasudma sa dinibong wala tuong groundbreaking ceremony kan nasabi ng duwang substation kat ALECO. Inot dipende duman sa barangay Dunao kan Ligao City ay upgrade itong substation kung sa hali sa 2x10 megavolt amperes. Igibuo na ini na 2x20 megavolt amperes. Ini ang mataonin mas sufficient ng supply ng kuryente sa syudad kan Ligao asin sa mga pagtaraning pakaining mga munisipios dyan sa tercer distrito kan Albay. Mantang digdi man tabi sa barangay Kulyat, bubuhayin diyara itong Kulyat
Substation. Kung sa sigun kay Engineer Lucilo Cana Aleco, hindi man ang kumbaga mabawas sa pagkakaigwa rin pero pasok na supply ng kuryente. As in, ang pinaka-mayor na makinabang digdi, iyo ang Bicol International Airport o BIA. Lalong-lalo pa, nangunyan tiglalauman man duman na magkaigwa na ng operasyon kan international flight. Itong Kuyat Substation, igwaning kapasidad na 1/20 megavolt amperes. Sufficient na ini para kumbaga makapag-supply ng Matanos sa Bicol International Airport o BIA na igwaning pagkukonsumo na 6.1 megavolt amperes. Kami dito Henry. Pero sa BIA, makinabang man digdi ang ito asin sundo sa munisipyo kan Jubilyar. Alagad duman sa BIA, nabubuwasan man ang mga pagkakaigwa ng mga power interruption. Tanga naman day man magkaigwa ng inconvenience sa mga pasaherong nagagamit ng aeropuerto. Pag narealisar na o kaya totalmente ng magagamit ng Kuyat Substation, mabubuwasan ang load kay ng substation man digdi sa Washington. Kung kaya, mabuwasan man ang pagkakaigwa ng puro pasok na supply ng kuryente dyan tabi dito Henry sa syudad kan Legazpi. Alagad duwang substation na yan, iyo ang magkasunod na pinag-groundbreaking kasuodma Sarabay Ana Aleco at ni ako Bicol Congressman Elizalde Co and pirang bulan pa sundo taon ang halat-halaton bago totalmente matapos asin mapakinabangan ni alagad sigun kay Engineer Lucilo dako lang tabang na ini na pagkagahalat-halaton lamang ka na Aleco para sa mas establing power supply digdi sa probinsya kan Albay asin posible mas kumbaga mas hababang simil sa kuryente sa kada household konsumidor na albayano. Yan tabi BP ang dagdag na istorya, alidigdi sa luwas, Joshua Bino, DCGB. Salamat Joshua sa mga bareta. Ahali dyan sa luwas. Si Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Sige, unin na po sa tuyang dagdag karaman sa morning hirit. Sa Morning Hirit, kaiba si Henry Mali M. yung napindot ko. Lalaki. Paminsan nagtaga sa Rosaldo naman, madali lang, sandali lang ito pala. Paningit sa morning hirit. Mga dagdag karaman sa morning hirit. Ang creator, mga tugang kan mga pelikula na James Bond, 007 James Bond, sa tunay na buhay palan, saro managad siyang spy. Kaya pala matibayon pala siyang minaisip. Si Ian Fleming, sa tunay na buhay, saro pala siya mga tugang na totoong spy. Ang spy novelist na si Ian Fleming, mga tugang na midbid sa pagsurat dabi nin mga World War II na mga istorya may kinaraman sa pang-ispiya o 00 James Bond movies. Siya po mga tugang sarong British asin saro pong Naval Intelligence Officer na in charge sa special unit na iyo po ang igwanin pigapod na dangerous mission may kinaraman po sa pagkuhanin mga sekretong informasyon sa Germany o sa German code books asin iba pang equipment. Ang sa iyang tunay na eksperyensya sa buhay bilang sarong espiya, iyo po mga tugang ang nakatabang para makakrear siya din mga dekalidad na istorya sa pelikula na James Bond. Kaya lang, uday nang unyang kay James Bond, adik. Yan baga na James Bond, pag minagibukaan kay istorya, permian, permian halangkawan ng sales. Ratings, mga tugang kampelikulang James Bond, yan. Ang pangultimong nahiling kong James, dyan ang taon doon nahiling kong James, bago akong nahiling na James Bond na movie na, first time ko itong paghaling na torture si James Bond. Ito bang sa pelikula ka ito na
pinato ko siya sa lamesa buda piga sa tukawan, piga pa shoot tanduan sa dahil siyang short daing bado pang irarom. Lo palan sa tukawan, piga pa shoot duman so ano yan, so PC. Di ba? Haluyon akong kakahiling kay James Bond. First time ko itong pakahiling na siya, mga tugang pinag-torture kan sa iyang mga kalaban. Paningit sa Morning Hirit. Yan po, nagdag na karaman sa Morning Hirit na ang creator palan kan James Bond movie sa rupong tunay na spy. Yung manangga. Magkaka-relate ka to doon. Kaya magayon mga tugang ang mga istorya. Yan po ang mga dagdag na karaman ngayon na pagkaaga. I-text na po ang mga birthday greetings. Papasadahan ta na. Happy birthday po sa tuya na mga may masilibrar kan sa iyang ano yan? Birthday! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Happy birthday! Tabi sa mga nagselebrar, siyempre nga so nagselebrar kasi ng birthday ngunyan. Angelo Mayores, good morning, tabi amigo. Yan na. Rafi Lenz Canyaveral, Naga. Good morning po sa mga taga-Naga dyan sa Bautista Jubilyar, Pamilya Naga, dyan sa Bautista Jubilyar, Albay. At saka kay Alvin Bobier, mabati po sa kuyang madihon na si Yolanda Baldemoro sa Samong Barangay, Binugsakan, Rapu-Rapu, Albay. Hali po sa indang Barangay Kagawad na si Alvin Bobier. Salamat po, Kuya Henry. Militred, good morning. Happy first. It's Friday today. Zumba later. At second floor, Activity Center, Pacific Mall, 6 to 7 p.m. po. It's free Zumba po. Welcome ang Gabos, headed by Pacific Mall and Ma'am Zen Karina Lanosa Sales. Yan. Busing Lito Calleja, Maraynaga po, hali sa Sugod, Bakakay, Albay. Good morning, Tabi, sabi ni Be Galang, Emelina Ludana from Bagong Bayan, Daraga, Albay. Good morning. Arlene Abrera, good morning daw. Jocelyn Broquesa, okay na to. Alright, sige. Yung mga birthday greetings natin. Morning po, Kuya Hen. Pakipuko kay Papsi Mostar ng Bangkerohan. Good morning. James Bond po is coming this 2025. Maganap na James Bond si Henry yun. So naganap ng Superman. Yan. Matibay man eh. Mahiling naman kita. Gabos kayang James Bond movies, dahil ko po ang pigapa, maski nahalo-halo kong mailing, dahil kong magpalipkuan na dahil kong mailing. Paborito ko ang mga James Bond movies. Yan, di ba? Sige po, salamato na si Henry Cavill daw. Ang, ano pa po naman Cavill o Cavill? Basta, yun na yan. Cavill o Cavill? Basta, Amerikano ba gani? Baka ibang pag-pronounce. Garuinis so, tama ba? Garuinis so nagkuhan. Garuinis so American Superman ay bagay dito sa nasa isip ko. So pelikula na kay Lord Jesus baga. Gari ba? Gari ba ito ano? Anyway, elaton to na lang. Kuligwa tabi ki bagong James Bond movie na maluwas ha. Ngunyan na 2025. Salamat tabi. Alright, sige. Congrats kay Josa kasi sa bagong tahanan 97.1 OK FM Legazpi. Yan. Okay, sige. Welcome Josa. Kami nga ni may mga surprises man kami sa Lunes abangan nindo. Lola good morning Henry Bio, si Lola nagiilok sa imo. Dalian mo na ang pagkarigos mo tabi. Sabi ni Henry Bio na Lola, nagaburo balintok na 5:30 nin aga.
Ayos man si Lola mo, naugma. Oh. Good morning, tabi, sa mga taga-Rapo-Rapo. Pasaki kong si Princess, gumising ka na, may pasok. Yan, okay? Good morning, tabi. Brownout tabi sa aga. Ay, garo-garo na lang, no? Igwang brownout sa aga. Madali lang, talingon ko taon, ha? Happy birthday po kay Belen Alim ng EMS Barrio sa Barangay 3. Sabi ni Manay Merly Caceres. Yan. Good morning, paring dudes. Sa agabaga ngayon, Marso na. Yung manangga dadi. Yung manangga dadi. Marso na palan sa aga. Adi. Ha? Marso na palan. Manager na medyo kuripot sa discount. Oy, sabi ni si Ma'am Ruby, natusong ko yun. Sabi ni Ma'am Ruby, happy birthday nga tabi sa friend ko dyan sa Abenson. Birthday pa lang niya ni Ricky Dineros, ha? Good morning, tabi. Manong Ricky, happy birthday sa imo, ha? Ricky Dineros, mga tugang kan ano ini kang bagong kan Abenson, ha? Good morning, tabi, kay Madam Melindawi. Good morning daw sa mga listeners. Kuya, nagdangog ako kay OK FM Sugod. Masbate, PBN po ba yun? Opo. Ang mga OK FM tabi, PBN po yun. Hamuya po yan na kumpanya. Ha? Good morning, tabi, sa mga tagapag-asa Daraga Albay from Milet Robrigado. O kaya daw, si Henry nga Cavill, iyo so naganap kan Passion of Christ. Iyo, tama iyo nasa isip ko, ha? Tama ka. Salamatan po, ha? Good morning po sa imo, Henry M. Yes, salamat po. Wala na. Baka igwapa. Si Kapitan Toy Barajas Kansagpon, paminsan minatext ako, de ko tulos na babasa, ha? Kapitan Toy Barajas, maray na agat tabi sa imo, amigo. Maray na aga. Yan, ha? Sige. Alright. Okay na tayo. Mag-apod. So sa tuya, tabi ng mga listeners dyan sa Barangay San Roque, Legazpi. Good morning daw, ha? Nakatutok nga kami sa radyo sa Barangay San Roque. Ay, noong ngaran, dahil lamang kingaran. Mga taga San Roque, good morning, tabi sa Indo. San Roque, Legazpi. Yan ang gusto ko. Nakatutok pinmi kita sa radyo. Yan, radyo tabi ang DCGB. Dapat sa radyo kita pinmi nakatutok. Yan, di ba? Radyo sana. At pagparailingonin doon sa kona. Na kuan ako nasusuriaw ako. Good morning sa mga taga Uri pa Cruzada Legazpi. Good morning daw sa mga taga Cruzada ngaya kay Tita Marina. Yan. Good morning daw. Tita Marina, good morning tabi dyan sa Cruzada. Wala na okay na Ronald, pila kita magbareta, no? Wala na. Ubos na gayon. Hi kay Remy Lonceras. Good morning sa mga taga San Isidro, Santo Domingo, Albay. Permi sa imo nagdadangog ang Familia Gaviria. Creator kan James Bond si Ian Fleming. Iyo po, correct. Iyo nga isa sa tuyang paningit kanina. Salamat. Mga tugang ang mga sandali lang. Uni may nag-aapo. Ang tuyo daw kaya nag-aapo na ini. Hello? Yes sir, good morning. Hello? Good, sorry, naputol. Alright, naputol, pasensya na. Nangyari sa maabaka. Pero may narong timing ini na kwanta. Nasarotang cellphone. Tabi para sa, sa mga, okay na. Yan, sige, tanto na po mag-apod, ha. So, para apod tata, uni kaya may kwan, may nalubat naman ang sa tuya tabi na cellphone tawag naman after 30 seconds pwede na ma-open na sana yan. Okay? Bueno, sandali lang, ha. Good morning tabi sa mga taga sandali, ulitin ko lang ini, ha, 2 minutos bago mag alas 6 na may text si Ate Presi, Madam Presi, sa mga taga mga taga Kagbakong, mga taga Bariis, Bangkiruhan, San Francisco da tabi, maghirilingan kamo sa aga, ha? Mapasiring po so Legazpi City Civil Registrar diyan po sa Bangkiruhan Covered Court. Yan, ha? So mga maipapaayos tabi na mga errors
Diyan sa mga sasendong mga birth certificates tabi marriage contract nindo, ha? Yan tabi napigapon na mga entry baga diyan paminsan nasala sa spelling kang pangaran, nasala sa address, kung bako so date of marriage kan familia, etc. May paminsan may junior ka pala dahil nabugta kang ki junior. Yan, ha? Para maayos ang record tabi nindo na dahil makomplikar sa mga school records. Budak tabi sa iba pang mga records sa endong mga lugar. Tabi, ha? Pwede tabi ka mo sa aga magduman. March 1, ha? Gigibon tabi ang civil registration caravan sa March 1 tabi sa Bangkirohan Covered Court, ha? Sa mga katarading na barangay, imbitaran tabi ka mo. Budak sa mga barangay officials man, imbitaran man, ha? So mga nagpakasalda tabi kan Pebrero 15, mga tugang sa kasalang bayan, i-distribute man ngunyan sa marriage contract sa covered court sa Bangkirohan. Pero tabi, so mga taga dyan sa nasa lugar na iyan. Halimbawa, taga Bariis ka, nagpakasal ka kan Pebrero 15, dumuman ka. Na? Yan po na mga kataraning na barangay salan, mapasiring yan. Tanganing, makuanindo, ang sa endo, tabi na mga marriage contract. Yan. So gusto man magpakarasal, na 5 years na po na nag-iribahan. 5 taon na palang kamo nag-iribahan na dahil kamong kasal. Pumasiring tabi kamo dyan sa, sa opisina tabi kan Registrar's Office sa City Hall. Po niyang kang Pebrero 26, matapos po sa Marso 20, kung kamo gusto magpakasal, magsabay duman sa pigapod na Kasalang Bayan. Ang Kasalang Bayan, gigibuhon tabi sa Marso 26. Ang mga requirements, magdarang po kamukan sa indong Sinumar o Certificate of No Marriage, buda birth certificate as in valid ID. Yan. Yan po. Pumasiling lang kamo naman sa local civil registrar. Yan. Pati da sa mga taga-Bagakay palan, imbitaran kamo, ha. Mga taga-Bagakay, Legazpi, yan. Imbitado kamo tabi sa caravan, nagibuhon sa aga yan, dyan na aga hanggang hapon. Yan po sa Bangkirohan Covered Court, ha? Mas maray na iyan na habang makusog-kusog pa mga aki, pa makorektulos ang mga kanyan, tapang nagururang na, may mga kaipuhan ng mga transaksyon na legal, may mga problema pala sa mga papeles, sa mga record ta, o di nagkakaproblema yan, ha? Nagdadangog kamo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong para omang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin baretang agraryo. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60 ml at 120 ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Radyo Balagon ka ito. DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Oras Pilipinas, alas 6:02 na aga. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Headlines kan mga bareta, Pebrero 28 ngunyan, mga aktibidades para selebrasyon kan Women's Month sa siyudad de Legazpi, preparado na.
Seguridad kan Malacanang papakusugon dahil sa mga nadakop na duwang Chinese national na nag-iispiya sa importanteng mga lugar sa nasyon, kaibahan na ang Malacanang. Preliminary conference sa petisyon na nag-question sa national budget isinibog kan korte sa maabot na Marso 5. Ibang nasyon sa load ni Pope Francis nagpapahiling ni marhay na development sigon sa Vatican. Business News, Malacanang bukas na amyendaran ang SIM registration law sa taho kan paglalakop kan mga online scam. Benepisyo kan kundol o tangkwa, aramon. Pakadangog ko naman kan word na tangkwa di. Detalyes mga tugang kan mga bareta niya tungunyan sa lado lokal. Nagpapadagos pa ang paginguha kanako Bicol Party List na mapakahayang supply ng kuryente sa probinsya kan Albay, pagpapagayon kan mga pasilidad kan mga ospital, hotel, international cruise ship, asin iba pa na makapag-atrakanin mas dakol na turista na makakatabang para makakuanin halangkaw na revenue sa mga masunod na taon. Ini parte kan mensahe asin promesa ni ako Bicol Party List Representative Elizalde Co kasabay kan ginibong groundbreaking asin pag-inspection sa mga manlain na proyekto sa Albay na alokaranin fondo para kan bilang siya pamayo pa kan Committee on Appropriations. Sinabi ni Ko na dapat tawanin prioridad ang pagtaunin hanap buhay sa mga Bicolano asin mga Filipino para masustineran ang pangangaipukan sa indang familia. Pagtuhan na trabaho. We have good job, good livelihood, quality job. Napakaray po ang satuyang buhay. Mahalawig ang satuyang buhay. This will be a legacy of all Albayano. Tapos po kita didiganan. Sinabi ni Ko na dapat magdakol asin ipagpakonstruir ng mga super health center asin dialysis center sa manlain na munisipyo para masiguro na matatawanan din magkanigong tabang medikal na naghihelang para mapalawig ang buhay. Tinawanin doon ni Ko na dapat mamatean kan mga tao na ang Kongreso dahil sa na nakatutok sa pagibonin lay kundi nagdadangog sa mga grangay kan tao asin nagigibonin mga lakdang para masolusyonan ini. Dapat i-delay kan mga magurang ang paggamit kan mga aki sa social media sa programang Usapang Pamilya. Sinabi kan psychology expert na si Dr. James Lactau nan mga aki na may edad na 12 anyos dahil dapat na nagagamit in social media, mas maray na kung madelay pa ang paggamit kan mga aki kay ni ninsagod sa 16 anyos. Paliwanag ni Lactau na bako man sa naini dahil sa safety kan mga aki, kundi nakakaraot ini sa salod. Sa sarong pag-aadal, nasa 50% kan mga aki ang nahilingan na may clinical dependency sa social media. Nangangahulugan ini na gusto ng manpumundo sa paggamit alagad na didifisilan dahil sa pigahanap na kang utak asin lawas. Apera ka ini mas takula ining influensya sa development kan mga aki kung kaya importanteng malimitaran, makontrol asin mamonitor an kan mga magurang an mga aki sa paggamit nin social media. Kasado na po ang mga aktibidades, mga tugang kan Women's Month sa Legazpi. May kinaraman po sa Women's Month celebration. Inang pahayag sa DCGB News ni Celeste Lorbes, ang Chief Administration Officer kan Gender and Development Office kan Syudad. Kung saan ang mga aktibidades ibinasinda sa ipinaluwas na guidelines kan Philippine Commission on Women na may katuyo na ibusol ang diretso asin ipamati ang importanteng papel kan mga kababaihan sa komunidad. Ang programa sin aktibidad maabot sa Marso 5 asin madurar sa 28, 2025. Bubuksan sa gabos ang na mga kababaihan asin pwedeng partisiparan kan mga nagsuporta digdi. Ngunya na taon ng selebrasyon kan temang babae. Ngunya na taon ang selebrasyon kay ni igwanin temang babae sa lahat ng sektor. Aangat ang bukas sa bagong Pilipinas. Dagdag mga tugang na mga bareta ngunyan sa lado lokal. Dumang kita sa report ni Jimmy Nasalita hali dyan sa luwas. Litrato kang ligaw
liderato kang Ligao City PNP naghanda na para sa BSP Regional Jamboree sa seguridad kan campsite. Uya po ang detalye. Nasa paghahanda ng unyan ang Ligao City PNP sa panginginot ni Police Lieutenant Colonel Herminio Olivares para sa nagdadangadang na BSP Regional Jamboree sa campsite Barangay Basag sa syudad kan Ligao. Ini matapos na konfirmaro na kan BSP Mayon Council na malalawas na ang Regional Jamboree kung saan piglalauman papartisiparan ni ribong scouts and scouters gikan sa iba-ibang parte kan rehiyon. Basado sa liderato kan Ligao PNP, papasiguro ninda ang seguridad as natural mataltag sindanin mga pulis sa area sa pagsabing medyo may distansya man ini sa sentro kan Ligao. Ang BSP Regional Jamboree mapuon Marso 5 sundo Marso 9 ngunya na taon. Mga dagdag na barita, Jimmy Nasalita, DCGB News. DPWH pighidalinan mga project na matapos asin mapunana an iba. Alarmario sa detalye. Hidali na kan DPWH ang mga proyektong unbudget hali pa sa 2024 o kan sarong taon. Dahil nakalinya naman ang mga project kan presenting administrasyon ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Parang niya na 2025. Kasudma, ang mga taga DPWH region nagbisita sa mga project ninda digdi sa southern part kan Legazpi, mga road widening para matapos na. May mga sunod pang project nagigiribuhon diretso ang road widening, particular ining Maslog Lamba Road. Mientras tanto, ang mga taga DPWH 2D naman aktibo na ang koordinasyon sa mga barangay dahil kan mga project manindang gigiribuhon ngunyan na taon. Ehemplo, ang planong covered court digdi sa sitio Puliki, Maslog, asin Patinampo, pasiring sa sitio Gumihan kan Maslog, na parte sanakan sa inda mga project na giribuhon ngunyan na taon. Alarmario, DCGB. Faging kontra dengue day pigrekomendar kan Albay Provincial Health Office huli sa padagos na pag-uuran sa Albay. Bareta kay Joanna Agripa. Kamin Joanna. Babalikan po ito ang report ni Joanna. Mientras tanto, nasa linyaman po si Joshua Bino. Nakatalaan ng buksan giraray kan Naval Forces Southern Luzon o NAVFORSOL ang bagong renovar nindang medical and dental treatment facility sa laog kan sa indang komandansya dyan sa barangay Rawis, Legazpi City. Katakod kan pre-inauguration ceremony kan nasabi ng pasalidad kan mga membros kan Philippine Navy digdi sa Kabikulan nagsabibo sindanin libreng medical at dental mission katawang ang SM Foundation para sa mga residentes asin mga estudyante halik sa barangay Pugtong, Legazpi City kuntain ginibo ang nasabi ng medical and dental mission kasuodma sa headquarters kan NAVFORSOL dyan sa Rawis, Legazpi City. Poco mas o menos 200 na mga residentes o estudyante kan barangay Bugtong, Legazpi City ang naging beneficiaryo kan nasabi ng aktibidad kung saan igwang libreng serbisyo, libreng check-up, libreng mga bulong, laboratory service, siring na x-ray, ECG, blood testing, asin dental services. Sigun kay Lieutenant John Emmanuel Sison, ang Director kan Public Affairs Office kan NAVFORSOL, kumbaga pinag-rehabilitate nila itong sendang medical and dental facility and parte para bago ini bukasan, iyo ang pag-testing o kaya pagkakaigwan ng humanitarian services
kung saan iyon nga ni libreng serbisyo medical asindental sa mga nagkapirang pinilit na mga resipiente. Sigun kaya sisam, importanteng maaraman kan publiko na ang Philippine Navy bako hanapan na digba sa tahaw kan kadagatan kundi katawang man kan publiko kumalalain na mga humanitarian services lalong-lalo na sa oras pansandang pangangaito. Dagdag na bareta, Joshua Pino, DCGB. Balikan ta mga tugang ang report na naputol ni Joanna Agripa hali dyan sa luwas. Rekomendar kan Albay Provincial Health Office ang mosquito fogging sa pagpuksa ng dengue sa probinsya, kuli sa padagos na pag-uran. Sinabi kan Nurse Coordinator kan dengue na si Maria Cyril Garcia na dai epektibo ang fogging kapag mauran, huli ta ibubulos man sa nakaini ang mahalo na bulong. Sigun kay Garcia, minaabot 13,000 ang kada litro kan bulong sa fogging na dai kakayanong gastusan kan LGU, dagdag pa ang krudo asin matrabaho sa mga apektadong barangay. Apwera kaini ginagadan nilang kan fogging ang mga adult na lamok, kaya dai syerto ano kan opisina ang epekto lalo na kun maati. Ang palibot kan mga barangay na pwede istaranin mga kitikiti. Kaya mas nire-rekomendar kan opisina ang marikas na kooperasyon kan mga barangay asin residente sa pagmantinir nin kalinigan sa saindang mga komunidad. Magigirumduma na sa uring datos kan Provincial Health Office Albay, iguana nin 108 kaso nin dengue sa probinsya sa laog kan bulan nin Enero hasta Pebrero 26. Joanna Agripa, Intern Haling Bicol University, DZGB News. Mientras tanto, iba pa niya to, mga tugang na mga baretang unyan sa lado lokal, MRF o Material Recovery Facility kan tabako. Pigigibong ehemplo kan Environmental Management Bureau para sa ibang lokal na gobyerno. Report kay Jomar Bien. Nagiging ehemplo kan Environmental Management Bureau, Regional Office Number 5, ang material recovery facilities digdi sa syudad kan Tabaco. Patunay ini kan pirming ang Tabaco City ang pigre-rekomendar kan EMB sa kada bes na igwang gustong mga LGU na magkaigwanin na paglilibot asin maghihiling kan mga MRF sa iba-ibang lugar. Sigun kay Mayor Criselagman Luistro, permisin na nag-aakomodar kan mga LGU na minapasyar sa indang lugar basado sa naging rekomendasyon kan EMB. Kairiba sa pigkapasyaran, iyoan mga material recovery facility sa manlain-lain na mga barangay, asin lalong-lalo na ining Central Material Recovery System o facility digdi sa Barangay San Vicente. Ang naunambita na posibilidad iyon susog ng DAD sa pinagmamandok ang Republic Act number 9003 o ang Ecological Solid Waste Management Act of 2000 asin ang gabos na minapasyar digdi sa saindang MRF iyo ang nakakakuha na idea kung paano man inigibuon sa saindang lugar. Yan ang report, Jomar Bien, DCGB. Mga dagdag mga tugang na mga bareta sa lado nasyonal, masunod sa GB News Express. Makalipas lang po, Kenny. GB News Express. GB News Express. Kung Joey Salceda, habang sa agrikultura, turismo, infrastruktura, finansya, tabang medikal. Thank you kung Joey Salceda. Buhay natin mas sumasaya pag si Joey ang kaiba. Daig natin ang pangangamba kung Joey Salceda. Highest rating approval ang sa tuyang congressman. Albayahit ang atang lahat kung Joey Salceda. Albay ahead ang lahat, oh. Albay ahead ang lahat, oh. Kung Joey Salceda. Ito, digdi sa puso ko, Manaba kong segundo distrito. Kaito
papermin ang nadudulukan. Maski wala sa pwesto nagtatabang, Kito Salcedo ko anyaran. Kada ko lang naginibuhan sa atong kasuro, basta sa pag-asenso may konkretong mga plano. Kasing programa para sa tao, dire-diretso at benepisyo. Tunay na malalaoman na serbisyo ko, ito ang totoo. Hindi sa tercer distrito maugmaan mga tao sa imong pagserbisyo. Congressman Didi Cabredo, kasi sa inkaman magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para siratit sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa inyong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Ciudad kan Legazpi, si Consi J. Pili, handang magserbi. Consi J. Pili, dedikadong servidor si J. Pili. Tinatabangan niya gabo si J. Pili. Para sa Legazpi nyo si J. Pili, serbisyong na matanos. Consi J. Pili, handang magserbi. Consi J. Pili, handang magserbi. Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong para omang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin baretang agraryo. Ang orgulyong congressman, lalo kan mga Bicolano. Jill Bongalon ang ngarang iniidolo. Ang matibay, mahigos, matinabang na abogado. Uun kan hoben pa, subok na sa serbisyo. Jill Bongalon, ang ngaran niya, ang boses sa kongreso sa albay padabata. Attorney Congressman Jill Bongalon, ikana. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan, asin dagdag na konbinyensya sa saindong gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store, asin Apple App Store, asin nanapon ang DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pighahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Ang lahat kay Adrian Salceda. Adrian Salceda ang sigaw para sa bayan, panalo na to. Sa 3rd District tayo'y isa, angat ang lahat, walang maiwan pa. Adrian Salceda ang sigaw para sa bayan.
Angat ang lahat, walang maiwan pa. Adrian Salceda ang sigaw, para sa bayan, panalo na to. Sa 3rd District tayo'y isa. Angat ang lahat, walang maiwan pa. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Pioderan, and Rabvax Cubao, Metro Manila. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. GB News Express. GB News Express. Padagos kitang unyan mga tugang sa mga bareta sa lado nasyonal. Digdi po sa GB News Express. Mga tugang, laog po si dating Senador Bam Aquino, nasarong independent senatorial candidate sa Magic 12 sa ginibong senatorial survey kan WR numero para sa bulan na Pebrero. Tabla si Aquino asin duwa pang ibang kandidato para sa ika-11 pwesto hanggang ika-14 na pwesto matapos makakuha anin 25.2%. Ang survey ginibo poon kang Pebrero 10 hanggang 18, 2025 na pinag-entrahan in 1,814 na mga respondents. Ang survey igwanin margin of error na positive -2%. Kasabay din man si Aquino sa Magic 12 Kantang Hiri Survey para sa Pebrero, kung saan nakatabla siya sa ika-11 hanggang ika-13 pwesto na may rating na 32.75%. Ginibo Kantang Hiri ang survey pon Pebrero 10 hanggang 13 sa 2,400 na mga respondents na may margin of error na 1.96%. Napasabay man siya sa top 12 Kantang Hiri Survey kaduminaging Enero na dati naman na nagkondukte din survey ang Pinas Survey as in Publicos Asia. Kung mailihir bilang senador, balak na Aquino na pahiwason ang libreng kulhiyo asin siguraduhon na makikinabang ang mga estudyante sa libreng pabalon na nakapalaman sa batas. Isusulong man ni Aquino ang siguradong trabaho para sa mga Pilipino kasabay na ang mga out of school youth. Mientras tanto, mas papakusugon ang seguridad kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa Malacanang dahil sa nadakop na duwang Chinese asin tulong Filipino na nadakop na nag-espiya sa mga importanteng lugar sa nasyon kay bahana ang Malacanang. Sa press briefing sa Malacanang, sinabi ni Palace Press Secretary Attorney Claire Castro
na dahil pwedeng baliwalaon ang mga siring na informasyon kaya magkakanigo sana na magpautob nin makusog na pagbantay sa seguridad kan presidente asin kan palasyo dahil man dapat na maging kampante para dahil magkompromiso ang seguridad kan presidente sa gabos na pagkakataon. Magigirumduman ang pigasabing espiya dinakop kang National Bureau of Investigation dahilan sa pang-espiya sa mga importanteng instalasyon sa nasyon o mga importanteng installation sa nasyon. Isinibog po kan Korte Suprema sa masunod na bulan ang preliminary conference may kinaraman sa petisyon na nagkukwestiyon sa 2025 General Appropriations Act. Sigon sa Korte Suprema, sa Marso 5 na gigibuhon ang preliminary conference imbes ngunya na aldaw. Pebrero 28, ang nasabing petisyon isinumiter kan mga handang magsunod o kaya ang nasabing petisyon isinumiter kan nakaaging bulan ninda dating Executive Secretary Vic Rodriguez, Congressman Isidro Ungab, Rogelio Mendoza, asin iba pa, mantang ipinahinagad man na ideklarar na suway sa konstitusyon ang inapurbara na 2025 na national budget. Nakapalaman digdian blankong item sa Bicameral Conference Committee report. Asin anday pagbugtak nin pondo sa PhilHealth, suhay man ang pagtagama nin halangkaw na alokasyon nin sobra sa rekomendasyon kam presidente. Asin pagtaon nin mas dakulang budget sa infrastruktura kaysa edukasyon. Kaibahan sa mga respondent sa petisyon sin the House Speaker Martin Romualdez, Presidente o Senate President Chis Escudero, asin Executive Secretary Lucas Bersamin na nainot ng ipinagsumiter kang orihinal na kopya kan 2025 General Appropriations Bill asin Enrolled Bill. Mientras na alas 2 nin hapon sa Abril 1, ipigtala ng oral argument sa nagigibuhon sa Korte Suprema na nakabase duman sa Baguio City Session Hall. Iba pa niya to, mga tugang niyan na mga bareta sa lado nasyonal, importanteng i-regulate ang pagkondukta nin survey. Inang pahayag ni Commission on Elections sa COMELEC Chairman George Erwin Garcia sa ginibong launching kan Task Force on Regulation and Enforcement Survey Practices for Election Credibility and Transparency o Task Force Respect. Kasuhapon sa COMELEC main office duman sa Intramuros, Manila. Kasabay kan paglansar kan task force, nagpirma man in pledge of commitment ang mga nag-atendir na founder as in representante kan dakulang survey firms sa nasyon. Kay bahandig diyan Okta Research. Kasabay ang social media station Pulse Asia, WR, numero, publiko sa Sinibon Foundation. Sinabi ni Garcia na kaibahan ini, lalo na sa posibleng maka-impluensya sa mga botante na resulta kan survey ang pag-abot kan eleksyon. Dakul man na naglalakop na survey na may katuyuhan. Nalibungon ang mga botante kung kaya nagdilihensya ini o kung kaya pagdilinsyan ini na unfair sa lehitimong survey firm. Mientras na nagkaigwaman ng dialogo ang poll body sa mga survey organization para aramon kung may dapat idagdag sa resolusyon kan Commission on Election. Mga tugang hinagad po kan Malacanang sa anuman na direktiba o handang magsunod ang Malacanang sa anuman na direktiba kan Korte Suprema may kinaraman sa isyo kan zero subsidy sa PhilHealth. Ini matapos na question ni Dr. Tony Liatzon sa Korte Suprema ang desisyon kan gobyerno na gibuhon na zero subsidy ang state insurer na nagpapahiling na daig pigtataunanin importansya ang salud kan lambang Pilipino. Sigon kay Presidential Communication Office o PCO Undersecretary asin Palace Press Officer Attorney Claire Castro, may supisente na mga rason kung nata daig pigtataunanin subsidiya ang PhilHealth sa 2025 national budget. Inot ng pigdepensa ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na daig kaipuan na nin subsidy kan PhilHealth dahil may supisente ning pondo para sa endang mobilisasyon asin magin sa pagtaon nin benepisyo sa mga miyembro kaini. Iba pa niya to, mga tugang na mga bareta ngunyan sa lado nasyonal. Sa giraray po na tinauanin doon ni Senador Bongo na dapat gamiton sa salud ang mga proyekto kan gobyerno, lalo na kan PhilHealth. Sa ibong kan
Sa ibong Campanagos na karampanyahan sa ngunyan, mas nalulugod na nagtutok sa trabaho si Senador Mungos bilang Chairman Senate Committee on Health. Kasabay ini ang oral argument o debate ngunyan sa Supreme Court tungkol sa 89 na bilyon pesos na pundo kan PhilHealth kanuminaging taon ibinalik sa National Treasury para gamiton sa ibang proyekto siring sa mga infrastructure. Matapos ang pasalamatan kan korte dahil sa desisyon asin pagdiskuter may kinaraman sa sinabi ng isyo, sa graray na sinabi ni Senador Bongo ang sa iyang pagkontra sa ginibong PhilHealth Fund Transfer. Kaya tinawanin doon ng pondo kan PhilHealth, kwarta kan banwaan, asin dapat gamiton para sa salod kan mga manuaan, asin bako sa ibang klaseng proyekto. Sa oral argument sa Korte Suprema, sinirip ngunyan kun nata imbis na gamiton ang pondo kan PhilHealth para sa mga Pilipinong may helang. Dapat ining ibalik sa kaban kan banwaan, sigon may kinaraman sa sobrang pondo kan gobyerno. Matatandaan na ini paulit-ulit na tinawanan doon ni Senador Bongo sa PhilHealth sa sunod-sunod na committee hearing na ginibo kan mga nakaaging taon. Magbabalik ang mga bareta makalipas po kay ni GB News Express. GB News Express. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Pratsiambao po, nag-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Para sa bagong Legaspi, Ismail always. Happy Sham Ismail, Hisham Ismail. Para sa bagong Legaspi, Yo, check this out. Ismail always. Hisham Ismail sa Ligaspi, bagay talagang maging yorme. May asenso para sa gabos na Ligaspeño, sararo kita. Ismail, always na ansyuda, dapat mag-ugma kay Hisham Ismail na kita. Ismail na kita, is what Ismail na kita. Smile always. Branded ba na computer ang hanap mo? Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ang sagot dito. Yes na yes! Available sa Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ang brand new at dekalidad na laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, CCTV sales at iba pang computer supplies and equipments na hanap mo. Ang presyong abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ay authorized service center din ng ASUS, Lenovo, Epson, Brother, Canon at ng Sharp Copier. Ano pang hinihintay nyo? Punta na sa ACES! With branches in the Bicol region, PC Micron Enterprises, Tanzo Alegre Building, Tibuaya Street, Daet Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Sorsogon City, and PC Micron Enterprises, EJ Rubio Building, Gogon Sirangan, Virac Catanduanes. Dito sa Legazpi, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ay matatagpuan sa ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Tumawag sa cellphone number 0917-558-0067. Dito ka na sa ACES. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair and services, maaasahan pa. I-like and follow sa www.facebook.com/albaycomputer. Hello? Ako Bicol Party List 131? Ay, yes po. Abot ko lang po kung ini ang opisina kan Ako Bicol Party List 131. Opo, sir. This is 131 Ako Bicol Party List. How can I help you? Abot ko lang po kung 131 ang numero kan Ako Bicol Party List sa baluta. Ay, iyo tabi. 131 ang numero kan Ako Bicol Party List sa balota. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. Number 131 sa balota. Angat ang lahat.
lahat aprobado na yan. Sa pag-uswag kita mag-iribahan, makatao makadiyos matinabang. Yan si Giselle Salceda, mga tugang sa pangmalalauman sa pagserbisyo. Programang salutasin pang turismo, programa kantes asin mga ayuda, infrastruktura tabang sa paraoma. Estudyante para siya tayo mahuhudyan, mga senior citizens siya masasarigan. Makusog na boses kang kabataan, si Giselle Salceda kami nagtatabang. Siya ang leader na kaipuhan ka, handang magsilbi malalauman pa. Giselle Salceda, kaibahan ta, angat ang lahat ng kahiman. Angat ang lahat ng bayan, serbisyong Giselle Salceda ang kailangan. Pag may barya, mag-McSaver Snack and Match na sa McDo. Ching, ching, snack a ching. Ching, ching, snack a ching sa McDo. 59 lang may snack ka na. At 25 mag-float ka pa. Yeah! Ching, ching, snack a ching. Enjoy McShaker fries, crispy chicken sandwich, and cheesy burger McDo for just 59 pesos each. Ching, ching, snack a ching sa McDo. McSaver Snack and Match. Enjoy it only at McDonald's. Available from January 20 to April 30, 2025 only. Per DTI Fair Trade Permit number FTEB 211559 series of 2025. Segundo Distrito, Kasuya, ang board member niya to. Kasuya, maasahan ta. Glenn Kasuya, makatawa, makajos, yan si Glenn Kasuya. Glenn Kasuya, ang board member ta. Digdi sa tuti, Glenn Kasuya na. Board member Glenn Kasuya. Alam niyo ba kung bakit marami ang mga taong umiinom ng mga gamot pero andyan pa rin ang kanilang mga sakit? Ayon sa dalubhasang scientist na si Dr. Linus Pauling, two-time Nobel Prize winner, nilabas niya ang kanyang discovery in 1936. But you can trace every sickness, every disease, and every ailment to a mineral deficiency. Ang ating katawan ay kailangan around 80 kinds of minerals para lagi tayong malakas at hindi basta-basta nagkakasakit. Ang mga minerals na yan ay makukuha lamang sa HCI-CMD or Cell Mineral Drops, natural, safe, economical, kompleto at balanse na siyang kailangang ibalik sa ating katawan araw-araw. Kaya naman sa paggamit ng HCI-CMD, marami na ang nakagraduate sa maintenance at mga due for operation ang nasave sa operasyon. For more information and free health consultation, visit CMD office at 2nd floor, room 208, PVLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City. At Top Denver's Computer Shop. You may call or text 0939-904-0717. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan asin dagdag na konbenyensya sa saindong gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store asin Apple App Store asin nanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DZGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin baretang agraryo. GB News Express. News Express. GB News Express.
Padagos kitang unyan mga tugang sa mga bareta sa luwas kan Pilipinas. Padagos po na nagrahay ang kamugtakan ni Pope Francis sa paglaban kay ni sa helang na pneumonia. Sigon sa Vatican, nagkaigwanin improvement ang sa iyang kidney. Siring man, maski dahil nagkaigwanin problema sa paghangos. Nakatakod pa man giraray ang sa iyang oxygen. Nakahuron man ini kan mga Vatican staff asin normal ining nagkakaon. Inang may pang-tracing aldaw kan 88 anyos na Argentinian Pope sa ospital na iyuan pinakahaloy na pagtiner kini sa ospital kung kan magtuko siya sa pwesto kan 12 taon na ang nakakaagi. Nagkapirang gatusman ang katawo ang nag-attender sa prayer vigil sa Peter's Square o St. Peter's Square para mga G sa marikas sa pagrahay o recovery kang Santo Papa. Mientras tanto, mga tugang, iba pa niya itong mga bareta ngunyan sa lado po ni pagnenegosyo. Bukas ang Malacanang sa posibilidad na maamyendaran ang SIM registration law na kaipuhan ini o kung kinakaipuhan ini sa tahaw kan padagos sa paglakop kang online scams maski pa sa tahaw kan pagbawal kan Philippine Offshore Gaming Operators o PUGO sa nasyon. Sigon kay Presidential Communication Office o PCO USEC asin Palace Press Officer Attorney Claire Castro na may mga loopholes talaga ang SIM card registration law kaya importanteng mapag-adalan ininin marhay. Sinabi pa niyang daiman na hiling na epektibo ang pagparehistro kan SIM card online dahil maski sisay pwedeng magbakal asin maski perang SIM cards pwedeng bakalon kaya madali pa man giraray na makapanloko asin difícil lapagon ang mga scammer. Para kay Castro mas maray kon personal na magparehistro sa opisina kan gobyerno na tagsadiri kan SIM card arog kan pagkuanin driver's license asin magparehistro nin lunadan. Sa siring na paagi, madaling maaraman asin lapagon kung si isay talaga ang tagsadiri kan SIM card. Health news, mga tugang, aramon ta daw kung anong benepisyo kan pagkaonin kundol o kaya mas midbid sa apod na tangkwa. Istorya po kang report, istorya kaan hali po sa report ni Paring Mar de la Cruz. Hali po dyan sa Newsbase kan DCGB. Good morning, Paring Mar. Good morning, VP. Saro pala na masustansyang prutas ang kundol o tangkwa o midbid sa apod na winter melon, wax gourd o white pumpkin sigon sa mga eksperto sa salud. Ibanan sa mga benepisyo kay ni sa lawas iyo ang pagtaunin vitamin B2 na nakakatabang para mapakusog ang paghiling. Mayaman man ini sa fiber asin nalangkaw ang water content kaya nakakatabang ining pagayunon ang digestion o panunaw kan lawas. Dahil sa langkaw na level kan potassium asin vitamin C napuprotiran man kan kundol ang puso. Pero sa mga nasampit, di ka pakusog man kay ni ang immune system detoxifying kan lawas asin nakakatabang sa pagpapababa nin timbang. Nyan. Health News from Newsbase, Mardila. Day niba. Rin ako nakalingon yung kitangkwa. Nakailing ka pa nga Ronald Kitangkwa? Rin ako nakailing nga. Kamuya ka ito sa bulod. Nakulong ka na tangkwa. Yan. Masira mo na isabay yan sa kwan sa ano ito? So, kutubagang sara dito na bihon. Yan. May sabaw. The best ang tangkwa. Pag-asa, kasabay po si Melvin Almuela sa dagdag na istorya sa kamugtakan kang panahon. Diyos marhay na pagkagapot sa mga taga-DCGB, asin sa gapos na taga-pakinig asin taga-subaybay kan DCGB. Ininang sa tuyang latest update sa kamugtakan kang sa tuyang panahon. Northeast monsoon no, amihan na nakapekto sa norte asin sa sentro kang Luzon. Mantang easterly so yung malinsangang paros na halis sirang kadagatang Pasipiko naman. Ang nakakapekto sa natatadang party kang sa tuyang nasyon, digdis sa Kabikulan, makaka-experience ng bahagya mapanganuron sagkod mapanganuron na kalangitan na may mga pulo-pulong mga paguran asing pagkikilat pagdaguldol. Ang paros ay maluya sagkod moderato na halis sa norte sirangan ng mamamatian. Ang mga baybaying dagat asin kadagatang kang Kabikulan magiging banayad sa
kod moderato ang pagukol. Kinatayang agwat ning temperatura tigil umapuon 25 sa kod 31 grado sentigrado. Asin ang daw ay masirang at yan na alas 6:02 ning pagkaga. Asin masulnop at yan na alas 5:54 ning pagkahapon. Din si Melvin Almohela reporting live hadidigdi sa DOST Pagasa Legazpi. Mga tugang iyang pandetalyes kan mga bareta ngunyan po sa GB News Express. Sinurat yan sa News Base kasabay si News Director Mar de la Cruz. Katuwang po dyan si Jenny Balyaran at si Angel Mostaza. Siring man, ang report kan Mega Force Patrol hali dyan sa luwas. Tenong nadangogan GB News Express. GB, garantisadong bareta. GB News Express. GB News Express. Guys! Bakit ang sarap mag-shot ng Red Horse Super? Kasi bawat shot, kasama ang tropa. Ay, kaya pala ubos kagad. Red Horse Super! Oh, tol! Daan-daan lang. Baka pati boses mo tangayin ng sipa. Red Horse Super ang shot ng tropa. Pinalakas na tropa, pinasuper na Red Horse. Drink responsibly. Mga tropa, i-like at i-follow ang Red Horse Super sa Facebook. Shot na! Drink responsibly. Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store asin Apple App Store asin nanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Nagdadangog pa mo sa DZGB, kaiba si Henry M. Sige, balik kita digdi mga tugang sa programa sa DCGB. Alright, 10 minutes na lang bago magabot mga tugang ang nagpaparagpadag na alas 7 nin pag-aaga digdi po sa DCGB ang mga helang kangatay, arog kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis at cirrhosis, mga helang yan na darakan sobrang pag-inom nin alak o pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kunday magbabago, tanganing magmangatay, kay puhan po nasabayan ng Protection Liver Aid. Liver Aid Silimarin Capsule. Ang Liver Aid Silimarin Capsule, ang Silimarin na hali sa herb, natural kaya ligtas. Ang Silimarin kang Liver Aid, saro po yan mga tugang na antioxidant na nagkakatabang sa pagtaon ng proteksyon. Sa lalo na pag-inom kang Liver Aid, pwedeng mapugulan o pwedeng mabawasan mga tugang ang danyo sa atay. Nagkakatabang manan sa pagpugol kan paghubag. Mantinido man o kaya may problema man o dai, may bisyo man o dai, kay puan po nasabayan, asin mag-inom nin Silimarin Capsule Oral daw. Para dahing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya po mga liver lovers, mag-Liver Aid na! Para po sa baskog na atay. Ang Liver Aid Silimarin Capsule, mabakal mga tugang sa mga butika nationwide. Yan. Pong iba, ang gibuhon, mag-Liver Aid. Sabi kan texter ta, ito nga pong pagkasabay sa miswa, kan nga po ito, patula. Patula. Yung man ang ganda patula pa lang sa pagkasabay sa miswa. Yan na nadtangpa, minadakula ng Ronald. Pag mataga sa pingigibuming tabo, ang yan, halin mo ang laman, karuson mo ang laman, ang luwas kan, minatagason yan, pwede tabi, gibuho na, tabo, yan, tangkwa. Yan siguro yan ang English mga tugang kanggula yan, tangkwa. Yan. Aramon ta daw mga tugang, bato-bato sa langit, ang tamaan, wag magagalit. Saro da tabing empleyado nga pod sa iya, Mr. Pasabit. Nailing mo na yan. Pasabit.
Baretang manit. Bato-bato sa langit, ang tamaan, huwag magagalit. Konsuelo lang ini sa morning hearing. Ukudado nindo. Aramonta daw. Ukudado nindo. Si Isay daw ini. Sisay daw ini. Sisay daw ini. Nasige ang pasabit. Pangyayari sa Joshua. Uha. Good morning, Bipi. Morning. Happy birthday kay Bossing Ricky Dineros. Ayaw mo nagbakal kang appliances? Oo, alay na. Di man ako naghapot kong haloy na. Basta sabi na makalkalaki mga aircon, boda, mga electric fan, boda, gari mga gamit sa harong. Tagal na? Ganyan ko na, may pigarong harong na gayon. Sabi na rin na makalkada. Para nagbati, nasa abitan. may gawin yung kama. Ganyan ko, di man kamong kama dyan. Sa frame nga, ganyan, wala man kamong kama. Ikaw kamo, ayaw ganyan man. Ayaw ganyan, basta nga lang, ganyan, nagpa-deliver ki kama. Gano'n nga, ang dating nga, matrimonial bed. Good morning, amigong, ano yan, Ricky Dineros. Happy birthday. Yan. Ano nangyari, Joshua, sabi? Sisay daw ini. Na? Empleyado sa munisipyo. Oo. Tigaapod. Alias Pasakbit. Oho. Si Bossing. Oo. 50-50. 50-50? Oo. Nasa ambulansya siya? Pindog lalaki. Kabanga, pusong babae. Igwa ka yan? Igwa ka? Pero may emergency home. Gana perming emergency? 50-50? Gana perming titiwang-wang ang ambulansya? Talaga okay. Ngunyan? Minatindog na ini. Sa pinto, kansaindan opisina. Na? Asin duman, pigigibo, an modos, nin pasaklit. Ay, ibaman, ano? Ibaman. Sarong aldaw. Oh, sarong aldaw. Nari paro si Busing. Alam ko na. Dapat igo ang kikuha na iba. Ano may ba? Ata. Sarong aldaw. Uni ang modos nin pasabit. Hindi ang turutindog. Oh. Napwertahan kan sa ilang opisina. Imagine mo nga Joshua. Pero nga so ayan na turutararik na mo na bago maghigdang makaturog. Pasabit ha? Ngunyan. Ang modus ni boss. Pag may malaog na babae sa pinto, ipabuilo. Oh, tapos? Maiwas ang pwertahan. Problema, pag lalaki na ang maagi. Ano? Lalo na kung medyo aki-aki pa sultiro. Pinatindog si Busing sa pwertahan, kunwari may kuro kahuron. Tapos? Ihapaan ni boss. Ngani magpiot ang pwertahan kan opisina. Siguro ng God na masakbit sa braso niya ang lawas kan sultiro. Ano yun? Talking to experience yun eh. Nahulaan mo. Ano? Nahulaan mo. Nabiktima ka? Excuse me po. Ang magyayari sa maabag. Anong partansi sa bitan niya? Dapat, malawas kang sultero, makasakbit sa braso niya. Kaya, pag tuminagilid ka ba, siyempre, piyot, magamahagi ka tagilid. Pag tagilid? Matagilid ka. Ayun man ang ano, di masabit sa braso. Sulikot mo, masabit sa braso niya. Abi masabit niya sa braso niya sa napalaan? Ano ba, magapiyot? Di ba bagampi, pasarabit ka, boss?
Ini braso. Braso lang. Braso pa sana. Okay. Diba, Siguro, paagi ganun ka pag sa- isabitan sa braso niya, may nakiom ang ngimot niya, di. Aram ang kiom. Oo. So, may nakagat labi, baga. Tapos binapi. Ulala. Amin na. Ayos man ang mudos pa lang kayo niya. Aputong ko daw. So, may ganun, aputong ko sa... Ay, akong amiga dyan. Oo. Aputong ko daw. Iyan yung ang type. Aha. Warang madaog sa diskarte. Yes. Kaya, Tapos? bagay niya sa mo apo doon, alias pasabit. Okay. Ang lalaking diskarting malamit, may kadurato na diit. Anong papa? Ni mana. Yes. Ano na ang lalaking ipinaglihi sa pasabit? May kadurata na diit. Pangyala. Nako po, ano ba yan? Oha. Salamat na. Dapat naman, may natindog siya sa masadit pang pintuan. Oo. Di ba? Pangani, sabit pati kaluluwa. Pati, kwan mo, sabit. Mga sarawayan, mga. Kung ano, nagkairisipan. Waplay siya. Arira? Oha? Guswa. Pasiguro, baby boy. Siguro, Noy. Ano ba yan? Para makonselo man si Bossing. Good morning, Tabi Kay. Madali lang Pakibati po ngayon sa kuyang tugang na si Yoli Mendones dyan sa Maroroy, Daraga, Albay. Happy birthday sa sayang tugang na si Shirley Valladolid. I'm sorry. So greetings pala, happy birthday. And greetings po, halis sa sayang tugang na si Shirley Valladolid. Yan. Good morning. Tabi dyan kay Yoli Mendones, happy birthday po sa Maroroy. Greetings from your sister Shirley Valladolid. Happy birthday. Ang lalaki dang ipinaglihi sa salait. Bueno, mga tugang, salamat kan sa nung pag-antabay digdi po sa DCGB, di pang lalaking hindi inuumaga sa programang Morning Hirit. Sa programang ini, bawal ang kidit, bawal ang babloy, bawal ang morosot habang naka-Morning Hirit. Goodbye! Mabalik po ako mga tugang 7:30 sa programang hanapot sa DCGB. Thank you. I love you all. Goodbye. Mabuhay. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programa Kapalibutan